Jadi kali ini aku mau pamer alat cat aku. Pertama ada pulpen. Ini pulpen harganya 8.000 aja, murah banget. Selanjutnya ini stiker belum gak sih? Atau aku lupa harga stikernya. Ini lucu banget, ini tuh loh bubuk tapi dia yang Franco. Oh, aku mau penik ya? Ya. 1, 2, 3. Halo semua, kembali dengan aku Frozen di Papa Sari, paling cantik imut tapi cowok. Ya, selanjutnya ini ada labu bu, lucu banget coy, cute. Sekarang ini tuh cat watercolor, harganya 38.500, tersedia 2 kuas dengan 12 warna. Aku akan ini ada warna ini. Jadi ya bentuknya gini ya teman-teman, gini. Itu watercolor. Pastinya maksudnya pasti butuh. Sebenarnya kalau gambar kayak gini tuh kita butuh kertas 300 GSM, tapi aku nggak punya 300 GSM. Tapi nanti kalau misalnya akan nanti itu gini ya. Pokoknya ini ada sampai 12 warna ya. Tadi 3. Ini tuh cantik parah. Ini cantik coy. Wow. Siapa? Wow. Again, please. Wow. Terus ini ada red, crimson red. Ini, oh my gosh. Warnanya beda-beda ya. Baru lupa. Beda-beda warnanya. Ini ada titanium white. Terus ada burnt amber. Ini bukan coklat tapi burnt amber. Dia mirip coklat sih. Selanjutnya ini ada black. Ini jelas-jelas black. Terus ada violet. Ini cantik cok, violet. Cantik banget. Selanjutnya ada crimson red. Ini jujur cantik. Cantik banget. Ini ada lemon yellow. Ini kayak lemon yellow. Salah. Ini suara. Ini ada yellow ocean. Cantik banget. Masih ada cuy. Ini ada berapa? 1, 3, 7. 7, 8, 9, 10. Oh ini. Nah selanjutnya ada green deep. Dia ini hijau tapi dia lebih gelap. Ada burnt sienna. Nah, cantik. Ini lebih ke coklat campur merah, batu bata gak sih? Kalau misalnya bilang warna batu bata. Ada vermilion, cantik cuy. Ini campuran orange sama merah gak sih warnanya ini kan? Ada sap green, ini hijau tapi lebih ke itulah atau apa. Ini ada Prussian blue, ini cantik cuy. Cantik banget. Nah, selanjutnya aku mau pamer cat akrilik aku yang tersisa. Jadi ini cat akrilik ini udah aku beli pas kelas 10, dan yang tersisa tinggal ini. Tinggal segini. Pertama ada
Cobalt Violet Limit. Ini Cobalt Violet Limit. Ini cantik. Dia enggak ungu tapi ungu. Warna violet lah pasti. Terus ada Cobalt Blue. Ada Burnt Amber. Ini sama kayak gini sih. Nah ini dia. Ini satu warna. Cuma ini akrilik, ini watercolor. Dan seperti biasa. Oh ini. Kalau tadi ada warna black, hitam. Sekarang ada Loveberry Black. Cantik banget, cantik. Selanjutnya ada apa lagi? Oh, masih ada satu lagi. Ini ada Prussian Blue. Ini tadi apa? Ini Prussian Blue ini sama ya? Coba yang lebih deep. Ini nggak sih? Iya. Selanjutnya aku mau pamer ke kalian apa? Acrylic marker. Jadi itu isinya 60, cuma 80.000 aja. Di sini nggak dikasih tahu dia warna apa, pokoknya hijau. Ini pokoknya ini banyak. Ini perlu kita kenalin satu-satu nggak sih? Kita lanjut, kita kenalin satu-satu. Ini ada nih. Ini lebih ke hijau muda, tapi hijau muda. Ya itu. Ini kayaknya ini stabilo nggak sih? Stabilo. Iya. Marker dulu. Oh ini acrylic marker. Ini cantik banget. Ini cantik banget. Aku suka banget gambar ini tuh gambar bunga. Ini lebih ke pink, ini ke orange. Cuman dia lebih muda. Iya begitu. Nah. Selanjutnya ada, jadi dia tuh warna-warnanya tuh kayak doremi pasal sih tuh. Ini dia, itu kuning. Jadi warnanya tuh dari terang ke terang ya gitu. Selanjutnya ini nggak tahu sih jelasinnya gimana. Ini dia warna selanjutnya ini kalian bisa tahu aku suka banget pakai ini karena warnanya itu cantik, manis, sweet. Ini kayak pink, tapi ya lebih gitu. Pokoknya dia ke pink tapurnya. Dan ini cantik. Ini warna kan nggak tahu lupa. Oh ya itu. Nah terkunci. Aku yang kunci. Sini ada warna merah. Dan warna merah cuma satu. Jadi kita mesti nantilah. Ini lanjutnya ini tuh soft. Jujur yang ini tuh soft banget warnanya menurut aku. Sama lagi ini kalau misalnya ini dua digabungin cantik banget. Ini kayak skip. Kalian pasti tahu kalau misalnya kalian nonton anime Kimetsu no Yaiba. Seperti biasa ada warna hitam dan ada lebih yaitu warnanya coklat dengan coklat tenang. Pokoknya ini kalau warnanya ini kalau bakal ngambil yang kayak aku 60 itu dia dari gelap ke terang itu kan. Dan ini masih banyak lagi. Ini cantik sih. Ini
Ini cocok banget kalau kalian mau belajar nyatuin warna, karena dia tuh warnanya tuh tertimpa, dia nggak tertimpa itu mulai disatukan gitu. Jadi ini banyak lagi, pokoknya sampai 60 warnanya. Nah selanjutnya aku mau lanjutin, kita simpan. Himmel koto. Oh himmel. Selanjutnya ada ini. Ya ini versi catnya. Tapi kali ini aku akan kenalin kalian ke pensil dulu. Pensil, beberapa pensil yang aku pakai. Ini udah berapa ya? Nah, guys. Jadi kali ini aku akan kenalin kalian beberapa pensil yang biasa. Aku lebih tepatnya kalau kayak ini lebih suka ngoleksi. Ya ngoleksi juga suka, apa enggak terlalu suka. Ini pensil 2B. 2B namun ini nggak tahu aku merek apa cuy. Pokoknya ini cantik Pak. Ini merek 2BK 2028 ya. Niki. Ini merek Niki. NICK. Enggak boleh. Selanjutnya aku biasanya lebih suka itu pakai pensil Faber-Castell, jujur. Nah, kenapa aku suka banget sama yang Faber-Castell? Karena warna itu kayak wah gitu. Terus tekstur pensilnya itu lebih bagus. Pertama ini ada pensil 2B. Nampak gak sih? Nampak. Pokoknya 2B. Kok gak jelas sama kalian. Ini pensil 2B. Ini paling sering aku pakai. Karena apa? Karena paling mudah didapatkan. Harganya cuma 4.000, 3.000. Selanjutnya ada pensil 3B. Ini juga lumayan pendek. Bedanya ini harganya 5.000 karena memang lumayan susah dapatnya. Kalau misalnya toko-toko biasa nggak ada, kecuali kalian mau beli di toko buku langsung, itu jelas-jelas biasanya kayak gini ada. Ada pensil 4B. Oh ya, biasanya kan kalau misalnya menggambar ini cocok ini tepi arsir harus kasih. Pokoknya ini warnanya tipis tapi cantik. Arsir lah ya kan. Tapi setiap orang beda-beda cara dia bikin pensil. Terus ini ada pensil 4B. Jujur ini cantik. Ya, ukurannya masih panjang. Karena ini harganya 6.000. Harganya nggak masalah. Cuman carinya itu meski aku nggak pakai beca jalan. Nah, jalan berapa menit? Coba beliin pensil begini. Selanjutnya ada pensil 5B. Kalau misalnya kalian nggak mungkin ya, susah aku jelasinnya. Kalian perlu kalau mau ngasih tahu lebih lanjut, kalian bisa beli pensilnya langsung. Ada di Gramedia, toko buku yang lumayan apa ya, itu kalian bisa dapat. Ini pensil 5B. Faber-Castell juga 6B Faber-Castell dan 7B Faber-Castell. Jujur ini lebih tipis biasanya, karena 6B itu setahu lebih tebal. 4B itu 6B tebal. Pokoknya itulah itu. Jadi warnanya itu karena jujur kalau misalnya warnanya itu beda, teksturnya beda.
yang pensil 2B itu harganya cuma 3.000 atau 4.000. Kalau yang 3B itu 5.000, tapi kalau 4B sampai ke atas itu cuma 6.000. Tapi kalau beli banyak habis berapa ribu. Hitung berapa ya? 6 kali 4 24 tambah 5 29 tambah 4 30. Jadi habis hanya gini 30.000. Selanjutnya aku ini ada pensil Asnomed 700. Ini made in Japan. Terus kaligrafin contohnya Glape, terus gambar drawing pens. Ini cuma 12.000, bagus. Ini bagus loh. Kalau kalian suka nulis apa cocok, atau mempertebal cocok banget sini. Tadinya kalau misalnya tadi kan ada cat watercolor. Nah di cat itu juga tersedia nih kuas. Ini kuas, 2 kuas, satu yang kecil satu yang gitu gini. Nah, dalam kotak pensil tidak mungkin ada pulpen. Aku nyediain 2 pulpen. 1 pulpen cair, 1 pulpen yang tipis. Karena apa? Karena beda. Karena cat. Terus aku mau cat satu. Dan aku pernah punya banyak cat. Cat kayak gini tuh isi yang 50. Yang sisa sedikit lagi. Tapi jujur ini aku belinya pas SMP ya. Ada masih pas SD ya, SD. Iya SD. Ini cat dari SD. Nggak pernah hilang. Tapi kenapa cat yang pas SMP tuh bisa hilang? Gak paham, gak tahu, sama aku juga gak tahu. Oh ya, aku satu lagi, ini dia buku yang biasa aku pakai. Ini sketchbook. Ini ada sketchbook Art Media Indonesia. Terus 80 pix, 110 GSM. Tapi biasanya kan saran kalau misalnya pakai watercolor kita mesti pakai 300 GSM. Mencarinya itu perlu dicari, harus dicari. Nah, ini kalau kalian tahu ini hasil kegabutan saya. Bubuk. Siap juga tuh. Ini seperti biasa aku suka banget menggambar kalau gabut. Ini bibirnya menor cuy. Jadi ini seksi banget. Aku suka gambar kayak baju seksi, entah kenapa. Tapi ini kayaknya klasik. Itu kosong. Ini kayak semangka nggak sih? Aku sempat kepikiran kok ini bentuknya ini mirip semangka. Ini cantik banget rambutnya. Dia rambutnya gelombang terus samping gini terus ke sini. Pastinya ini nggak ada rambut begini. Coba ini rumit. Ini aku buat karakter. Aku sempat berpikir buat komik dengan karakternya, kayak masalahnya susah. Aku belum lancar gambar di itu, lupa namanya.
jelek. Ini kebiasaanku nggak sih nengok-nengok belum sendiri. Aku ngabisin gambarin habis hampir berapa jam lebih. Ini kayak wow. Jadi ini salah satu gambar yang aku pakai cat akrilik. Warnanya jadi lebih kayak cantik gak sih? Mungkin karena kameranya apa ya, tapi jadi cantik. Ini kalau misalnya kalian suka bikin stiker-stiker, ini bentuk pantat kayak aku suka banget kayak gini, kayak karakter lucu sih. Dan gak ada lagi, jadi aku segitu aja. Dan ini tuh barang paling dicintai, tinggalan satu, paling disayangi, bahkan perlu dibawa-bawa, tapi nggak boleh dibawa ke sekolah, berbahaya. Lucu banget kucing, aku jujur suka banget sama kucing. Ya Allah. Jadi segitu aja vlog, gak sih namanya ya, vlog kali ini mengenai chatku yang ada dengan harganya. Oh ya, lupa harganya ini berapa. Jadi segitu aja. Bye bye.